को देखते हुए इनका कहना है कि आप में से किसी को अगर कुछ डाउट है, उन्होंने जो पूछा बात रखा था यहाँ पे, उनको कुछ सवाल पूछना है तो हम एक दो सवाल लेके फिर वो बात रखेंगे और उसके बाद फिर हम समाप्त करेंगे। अगर किसी को कुछ पूछना है, उनको कुछ सवाल है, कुछ शंका है, डाउट है, तो फिर पूछ सकते हैं। In Tamil Nadu, what type of untouchability practices exist nowadays, and what is the economical status of the Dalits in Tamil Nadu? Just I want. All the type of untouchability practices are going on in Gujarat. It is happening in Tamil Nadu also. There is no difference in between Tamil Nadu and Gujarat. Same. All the types of practices are going on. Economically, a little bit improved because of their education and employment. But still, most of the people are suffering lot because of their requirements. गुजरात में ज़्यादा है. I don't know about the Gujarat that is. I think Tamil Nadu, they are very low level. आप बताओ, गुजराती में बताओ, नहीं सबके लिए बताओ। नहीं अच्छा, उन्होंने क्या कहा कि उन्होंने ये कहा कि तमिलनाडु और गुजरात में आपने जो भी बताया, तो आपने Caste is a national phenomenon. Wherever you go, whether it is Gujarat, Andhra Pradesh, Telangana, or Kerala, all India, across the country, it is happening. You see. ज़्यादा तो गुजरात में और यूपी में है. એટલે એવું કહેવું છે કે આખા ઇન્ડિયામાં જે મોસ્ટ ઓફ બધી Political awareness may be different from each state to state. Political awareness and social activism and dedication towards the people, these are the different comparatively speaking. तो एक तो है कि गुजरात और तमिलनाडु में छुआछूत के संदर्भ में तो ज़्यादा फर्क नहीं है, ऐसा उनका कहना है, सेम चल रहा है। लेकिन उन्होंने ये बताया कि वहाँ पे थोड़ा एजुकेशन के चलते रोज़गार अच्छा है और थोड़ा आर्थिक स्तर थोड़ा अलग है। हो सकता है यहाँ पे भी हो सकता है, लेकिन तमिलनाडु में थोड़ा अलग है, लेकिन फिर भी छुआछूत तो है। दूसरा, पूरे देश भर में जाति के आधार पर जो चर्चाएं हैं वो तो हर जगह पे हो ही रहे हैं। तीसरा, उन्होंने बताया कि यहाँ के और वहाँ के तमिलनाडु के परिप्रेक्ष्य में अगर बात करें तो थोड़ा सा राजनीति या फिर राजकीय विचार जो है, राजकीय सोच जो है, उसमें थोड़ा फर्क हो सकता है, क्योंकि तमिलनाडु में लोग राजनीतिक आधार पे सोचते हैं कि उनकी दिशा क्या होनी चाहिए, और जो डेडिकेशन है, मतलब उसी के साथ काम करने का, वो वहाँ पे ज़्यादा है। यहाँ पे कैसा है मुझे मालूम नहीं। और किसी को कुछ पूछना है? મારે એ પૂછવું કે ગઈ સાલે અમારો એક્સપોઝર થયો હતો ને એમાં હું અને મારા મિત્રો અને એક બેન હતા, અમે 4 માણસોને તમિલનાડુ મૂક્યા હતા. 10 દિવસ હું તમિલનાડુ ગયા હતા, અમે બધા ચારે મિત્રો. બાકીના 9 સજ્જનના અલગ અલગ રાજ્યોમાં હતા. એક વસ્તુ મને બહુ ગમી હતી, કારણ કે અમે ગામડાઓમાં મિટિંગો કરી, પછી બાકીની વિઝિટ લીધી હતી, પણ ત્યાં રાજકીય પક્ષમાં જે આ દેશના વડાપ્રધાન મોદી, મિસ્ટર મોદી, તો એના વિશે ક્યાંય બેનર મેં નહોતું જોયું. અને સાથે સાથે ગામડાઓની અંદર જ્યારે બાળકોની સાથે અમે કેડર કેમ્પ કર્યા, તો કોણ મોદી છે એનો પણ ત્યાં એક ખબર નથી. એટલે જસ્ટ કહેવાનો મિનિંગ કે જે બીજેપીની બાબતમાં ત્યાં લોકોને પ્રભાવિત કરી શક્યો નથી પક્ષ. ત્યાં ભેદભાવ છે એ વસ્તુ સાચી છે, પણ ત્યાં શિક્ષણનો ક્રેઝ એક સારો છે. ત્યાં લોકો સંગઠિત પણ સારા હતા, અને ખાસ કરી અને બાબા સાહેબ અને સ્વામી પેરિયારની વિચારધારાને વધુ માન મળ્યું હતું, અથવા એની વિચારધારણા જોતા What she is saying that 4 of them had opportunity to travel in Tamil Nadu last year. We had sent them for the exposure visit. So they visited Vilupuram, Virudhunagar, Madurai, all those areas. So they were there for 10 days. So what he observed is that, of course, untouchability is there, but the kind of awareness they are having regarding Baba Saheb, Periyar ji, that was very good. The positive thing which he said that they didn't see any banner of Modi
people are not very they are not in favor of BJP. So that was the good sign that we saw in Tamil Nadu. So that is what he said. You are correct, perfectly correct. Because Tamil Nadu is the land of Periyar. For the past 5 decades, more than 50 years, Dravidian movement is fighting against Brahminism, Brahminical dominance. And we have another tradition of politics, that Pandit Ayodhyadas. Pandit Ayodhyadas came from Dalit community. He was the pioneer of Dravidian ideology in Tamil Nadu. Before Periyar, some decades, 4 or 5 decades before Periyar, he started the Dravida Mahajan Sabha. He started Dravidian ideology. He propounded Dravidian ideology against Brahminism. He explained in different way about Buddhism, Tamil Buddhism. Tamil Buddhism. He named Tamil Buddhism. It is prior to the कुछ पहले तो अच्छी तरह से बात की, जब माने नहीं तो उसके बाद भी थोड़ा गुंडा टाइप जो होते हैं, फिर माने जब इस्तेमाल किया। ऐसे लोग भी उनको भेजे कि आप जहाँ दिल्ली में हैं तो आप अमित शाह या फिर और भी उनके लोग हैं उनको मिलिए, बीजेपी में शामिल हो जाइए, आपको मंत्री पद दे दें, मिनिस्टर बनाएंगे आपको, तो आप उसमें जुड़ जाएंगे कैसे भी बीजेपी। तो उन्होंने बताया उनको शांति से कि देखो मैं बाबा साहब का बच्चा हूँ, ये आपको माना नहीं गई। बोल रहे कि आज तमिलनाडु में बीजेपी का और आरएसएस का सबसे 1 नंबर का शत्रु अगर उनको लग रहा है तो बीसी के मतलब हमारी पार्टी है, वो हमें 1 नंबर का दुश्मन मान रहे हैं, क्योंकि हम ही उनके खिलाफ तेजी से काम करते हैं। Really, I'm so impressed. The N.K. Stalin, son of Dr. Kalaignar. Kalaignar was the disciple of Periyar. Periyar blessed him as my disciple. Kalaignar. Periyar blessed Kalaignar at the time of his Periyar. So, Dr. Kalaignar declared in the assembly, this is a rule of sutra. When a lady member criticized the DMK government as third-rate government, immediately Kalaignar stood up and replied that you are wrong. This is not third-rate government. This is called fourth Varna's government. This is called fourth Varna's. और ये कुछ काम भी नहीं करते, बात भी नहीं करते। ठीक है, ओके। So what he said that there is unawareness about the constitution in Islam. No evidence are ready based. There is only one evidence who speaks about this. And there is also the reserve evidence कितने हैं यहाँ पे? 13 How many of these? रिजर्व कितने हैं MPs? There, 26% 2. there.